Moien, ech sinn de Chris a mir maache elo Koordinatiounsübungen. An dat mat der Hëllef vun enger klenger Linn. Eng Linn, déi mer doheem normalerweis iergendwou fannen, sief et wa mer eng Plättercheslinn um Buedem hunn oder och en Teppech, wou eng Linn drop ass. Vläicht kann ee sech mat Pechband eng Linn op de Buedem maachen. Zwee, dräi Meter ginn duer. Ech hunn hei eppes Spezielles, dat huet jiddereen, mengen ech, doheem, de Meter. Dee kann een sech op de Buedem leeën. Wann ee elo kee sou een huet, ass et net esou schlëmm. Eben dann siche mer eis eng Linn um Parquet oder op de Plättercher. Ech hu just ganz zum Schluss um Video nach eng, zwou Übungen, déi dann awer speziell mat sou engem Meter ze maache sinn. Wann een dat net huet, da léisst een dat einfach op der Säit. Mir leeën deen hei op de Buedem, dann hu mer eis eng kleng Linn. Deen hei ass och aus Plastik, dat heescht wann ech elo drop trëppele géing, dann brécht en net. Et ginn der aus Holz, do kann et mol sinn, dass deen dann futti geet. Aus Plastik wär natierlech da besser. Also wichteg ze soen ass, dass mer bei all den Übungen kee Wéi spieren, et soll keng Péng do sinn. Kee Risiko agoen, also nëmme sou wäit d'Übunge man, wéi ee sech gutt fillt a sécher fillt. Et ginn Übungen, déi si schwéier, et ginn Übungen, déi si liicht. Ech probéieren e bësse vun allem ze man, awer jidderee muss da fir sech erausfannen, wat gutt fir hien ass an näischt riskéieren. Wann et ze schwéier ass, kann een och eng Ënnerstëtzung derbäi huelen, also eng Stäip, sou wéi e Bengel oder eng Krätsch oder deemno wéi der doheem ageriicht sidd, dass der iech un engem Stull kënnt unhalen. Entweder d'Übung elo am groussen Ausmooss man oder alles op der Plaz, op der Plaz goen, also esou upassen, wéi dir iech wuel fillt. Léiwer lues ufänken an deemno wéi Den Tempo dann steigeren. Ok, maache mer eis einfach e bësse waarm, dass mer eis un déi Saach gewinnen. Mir trëppelen einfach mol ronderëm de Meter. Mir kënne goen, mir kënnen och op den Zéiwespëtze sou e klengen Jogging maachen, sou een, sou wéi een dat wëll. An eng Richtung vläicht goen an dann hei Jogging op den Zéiwespëtze maachen, wann een dat wëll. Da kënne mer variéieren, hei lues. An hei kënne mer e bësse méi séier goen, den Tempo e bëssen unzéien. Hei nees e bësse méi lues an den Tempo nees unzéien. Liichten Jogging op den Zéiwespëtzen. Hei d'Zéiwespëtzen. Da probéiere mer hei an déi aner Richtung op der Feescht ze goen. Zéiwen an d'Lut, nëmmen op der Feescht goen, esou gutt et geet, an déi aner Richtung op den Zéiwespëtz. Zwee, dräi Tier, esou wéi een dat wëll, an och esou séier et geet. Lo variéiere mer tëschent grousse Schrëtt a klenge Schrëtt, grousse Schrëtt, grouss Schrëtt fir an déi eng Richtung. A kleng nees an déi aner Richtung. Sou grouss wéi e kann, sou grouss wéi e wëll. Zwee, dräi, sou laang een Plaz huet doheem. An nees e puer grouss Schrëtt. Da stelle mer eis bei de Meter. Da maache mer elo an déi eng Richtung enk Schrëtt an an déi aner Richtung breet Schrëtt. Enk Schrëtt. Mir dréinen eis ëm an da maache mer breet Schrëtt. Féiss auseneen. Kann een och maachen normal goen, also enk Schrëtt, normal goen, normal ofrullen. A grouss Schrëtt, breet Schrëtt, och do mat der Feescht ofrullen. Oder eben am Joggen, sou wéi een dat wëll. An dann och beim, bei de breede Schrëtt gëtt een e klengen Appui sou säitlech, sou vill ee wëll, sou vill ee kann. Voilà, da gi mer weider ronderëm, Knéien an d'Lut, sou wäit, sou héich ee kann, sou séier wéi ee wëll. A wéi gesot, déi meescht Saachen, déi ech ubidden, déi kann een och einfach am Stoe man, ebe mat enger Ënnerstëtzung. Ok, da stellen ech mech elo op eng Säit vun der Linn a mir probéieren am Joggen oder am Goen déi ganz Übung ze maachen. Geet ëmmer dee Fouss deen op der Säit vun der Linn ass, dee geet ëmmer op déi eng Säit vun der Linn. A kënnt erëm zréck. Alles am Rhythmus vum Joggen. Riwwer, zréck, riwwer, zréck, riwwer, zréck, riwwer, zréck. Ech bleiwen op der selwechter Säit vun der Linn, dat heescht elo kënnt deen anere Fouss drun. Geet eriwwer, kënnt zréck, geet eriwwer, kënnt zréck, eriwwer, zréck, riwwer, zréck, riwwer an zréck. D'selwecht och méi lues, de Fouss ganz platt. Zack. Ganz anere Rhythmus, kann een esou maachen wéi ee wëllt. An ëmmer esou e klenge säitlechen Appui ginn. Zack. An nees eriwwer. Geet ouni de Meter ze beréieren. Ech kann dat Ganzt och natierlech méi grouss maachen, datt ech nach méi wäit ewech ginn. Nach méi e grousse Schrëtt maachen. Do ka jidderee esou maachen, wéi e wëllt. Also ech mol lues ufänken an dann zréck. An Dir gesitt, ech maachen ëmmer mat deem anere Fouss e klengen Tëscheschrëtt. Ëmmer lénks, riets, lénks, riets. Voilà. Mir maache Variatiounen lues a séier. Da kënne mer nees eng Kéier séier an déi eng Richtung, lues zréck. Einfach goen, séier goen an da ganz lues, eventuell mat méi grousse Schrëtt an déi aner Richtung. Hei geet et séier an nees méi lues. Einfach Tempo wiesselen. Hei geet et méi séier an hei geet et nees méi lues. Da maache mer nach e puer Saache säitlech. Do ginn et elo e puer Variatiounen, déi mer kënne man. Mir man als éischt, dass ee Fouss op där anerer Linn ass, op der aner Säit vun der Linn, an deen aner Fouss bleift op dëser Säit. Zack. Mir ginn derbäi säitlech. Do ass dee lénke Fouss vir. Da maache mer, dass de rietse Fouss virgeet. Do ass de Fouss platt. Wann ech wëll, kann ech awer och op d'Zéiwespëtzen, also e klengen Appui ginn, sech selwer no vir fale loossen an dann sech e bësse fest no hannen zréck drécken. Bëssen dynamesch, sou wéi ee wëll. Zack. An deen ee Fouss bleift ëmmer op där Säit. An da kënne mer maachen, dass deen do Fouss elo op där Säit bleift an da gi mer an déi aner Richtung. Dat heescht, dee rietse Fouss bleift vir, eng Kéier hin an eng Kéier hier. A mer variéieren, lénke Fouss vir, eng Kéier hin an eng Kéier hier. An eng Kéier wiesselen, zack, rietse Fouss no lénks, rietse Fouss no riets an dat Ganzt nach eng Kéier mam anere Fouss, lénke Fouss. No lénks a lénke Fouss no riets. Kuerz Paus, eng Kéier erblosen. Voilà, no enger klenger Paus komme mer da lo nees zréck, dass mer e puer Übungen no vir maachen. Mir stellen eis esou hin, dass de Meter an der Mëtt ass an d'Knéie gi lo an d'Luucht, sou wäit wéi ee kann. Ech beréieren, d'Knéi geet an d'Luut, ech beréiere mat deem anere Fouss. D'Knéi geet an d'Lut. Ëmmer ofwiesselen. D'Gewiicht ass ëmmer um baussegste Been. Do ass lénks mäi Gewiicht. Hei ass ganz liit. Ech beréieren nëmmen. D'Knéi gi sou héich ee kann, sou héich ee wëll. A wat een natierlech méi lues mécht, wat d'Gläichgewiicht natierlech méi eng Roll spillt, do kann da jiddereen esou entscheeden, wéi e wëll. Ech kann et méi séier man, méi kleng Beweegungen, méi grouss Beweegungen, kann ee variéieren. Ech kann e puer Kéiere mat grousse Beweegunge maachen, wou d'Knéien héich ginn. An ech kann der e puer maachen, wou d'Beweegung ganz kleng ass a séier. Dat kann een dann esou entscheeden, wéi ee wëll. Ähnlech kann een et och säitlech man, wou een dann eng Kéier lénks an eng Kéier riets beréiert, lénks, riets. Hei ass de Fouss ganz liicht, ech beréieren nëmme ganz, ganz e bëssen an d'Gewiicht ass. um hënneschte Fouss, also um Fouss deen hannert der Linn bleift. Ëmmer no lénks goen. An dat ass och eng Übung déi een och gär kann einfach op der Plaz man mat enger Stäip, sou wéi ee wëll. Riets, lénks ofwiesselen, kann een och méi séier man. Dann kann een nees d'Knéien an d'Lut, d'Knéien erop fir opzestellen an d'Knéien an d'Lut fir zréck ze kommen. Dann nach eng lescht säitlech, wou mer och lues ufänken an da kann een den Tempo steigeren. Lénke Fouss fänkt un, wann ech no lénks ginn an da kënnt dee rietsen. Lénke Fouss geet zréck, lénke Fouss geet no vir, de rietse kënnt ëmmer no. Dat ass déi lues Versioun. Ech hei ukomm sinn, no riets geet dee rietse Fouss als éischt. Riets, lénks, riets, lénks, riets, lénks, riets, lénks. Mir maache sou en Zickzack säitlech. An dann eben nees eng Kéier. Wann ee méi séier wëll goen, kann een déi Saach op den Zéiwespëtze man, bësse méi schwéier, d'Saach méi séier mat méi klenge Beweegungen, sou man wéi ee wëll, oder méi lues op den Zéiwespëtzen, kann ee sou variéiere wéi ee wëll. Voilà, da maache mer elo nach eng lescht Übung, déi ebe lo nëmme geet wann een e Meter huet. Do geet et drëm de Meter ze knécken. Also aus der riichter Linn probéiere mer elo eng Schlaangeform ze maachen, awer nëmme mat de Féiss. Entweder mat de plakege Féiss, mat de Strëmp, oder och mat den Turnschlappen, dat misst och goen. Dat heescht, ech bleiwe elo op engem Bee stoen, probéieren d'Gläichgewiicht ze halen a probéiere mol een Element ze knécken. Deen anere Fouss stellen ech mech drop a probéieren dat ze blockéieren an dat Ganzt ze knécken. Hei blockéieren ech nees, da knécken ech hei, ganz esou wéi ee wëll. Mol eng Kéier no vir, mol eng Kéier no hannen. Och do nees, wann een et brauch, kann een sech gären unhalen. Maache mer e klengen Zickzack. Voilà, mat deem kromme Lineal, dem kromme Meter, kann ech dann nach eng Übung maachen. Dat ass d'Profi-Versioun, well do maache mer d'Aen zou. Dann eben nees mat plakege Féiss oder eben mat den mat den Turnschlappen, esou wéi ee wëll. D'Aen zou an ech probéieren de Wee ze ertaaschten. Dat heescht, ech probéieren ze fillen, wou de Meter drun ass. An deem esou no ze goen bis zum Schluss, bis ech mierken, do ass kee Meter méi. Nach net zum Schluss. Weider. Hei sinn ech ukomm. An da maache mer nach eng Übung nees mat den Aen op. Dat ass déi hallef Profi-Versioun, wou mer einfach wéi virdrun mat de Knéien ëmmer eriwwer ginn an ëmmer een Element beréieren. Also eng Kéier dat éischt, eng Kéier dat zweet, dat drëtt an esou weider bis mer ganz ukomm sinn. Bis zum Schluss. Ech ka gären nach eng Kéier hin an hier goen, déi Übung widderhuelen, wéi ech wëll. An da ganz zum Schluss nees eng Profi-Übung. Mir probéieren de Meter zouzeklappen, ouni eis Hänn ze benotzen. Dat heescht, egal wéi eng Strategie, Just de Meter soll déi ganz Saach iwwerliewen. Gott sei Dank hunn ech hei ee Plastiks geholl, dee verzeit mer e bësse méi, dee brécht net. Zack a fäerdeg. Voilà. Villmools Merci, ech hoffen et huet iech gefall. Vill Spaass beim Üben a bleift gesond!